marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat ning kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api na ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen Immaculada Concepcion. Panalangin mu kami. Maligayang Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios king sala, ing munang diling milagrung gewa neng Ginung Jesus king kasal king Canaan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api na ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen Immaculada Concepcion. Panalangin mu kami. Maligayang Birhen de los Remedios, Indu na ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misterios king sala, ing pamahayag king kayarian na ning Dios. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen Immaculada Concepcion. Panalangin mu kami. Maligayang Birhen de los Remedios, Indu na ning Kapaldanan. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misterios king sala, ing pamanaluanas keni ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api na ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen Immaculada Concepcion, panalangin mu kami. Maligayang Birhen de los Remedios, Indu na ning Kapaldanan. San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arcangel, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. Patulunan ming Jesus a mayap a pastor, pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios king sala, ing pamibanal king Eukaristia. Ibpa mi atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Maligayang Birhen Immaculada Concepcion. Panalangin mu kami. Maligayang Birhen de los Remedios, Indu na ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Patulu na ming Jesus a mayap a pastol. Pakaluluan mu kami. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mu nang menganak. Panalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man mangga man king alang angga. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, ibie mu pu ing manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pemalaguan nang anak nang Eva, ika ing pangisnawan ming malalam, daralung keng manga tatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus ne ing panlako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bunga ning masampat a atyan mu. O malugud, o makalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba mi mapaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekebutan nang mipagkalam kekaming ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu, Ginu, king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Indung Birhen Maria, apakirasan mi sang tuldu ning kalamnan da, at layun ming akamtan ing pengaku ra, king kapamilatan na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu Santo. Amen. Mayap a bengi ning Dios pu kekayu ngan. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata para king kapayapan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu kaniting panaun ning misusubing kagutgutan king pisasabian politika ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu ring karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning giyera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu. Angwan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman a mag-ari king yatung iti, ding espiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati ne ing pangintungulan mi. Layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad ming pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karulumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan dari Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Enly and Lady Carlos, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Gloria Matic, Noel and Fatima Colina, Jing Maun, Mamerto and Sinia Dizon, Peter Pan Funeral Parlor and Chapel, church greeters and collectors, Sita Celis, Erwin Dizon, Nelson Drugstore, Harry Escoto, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Ronald Levy and Clarice Tolentino, Anito Atienza, antimurin para king special intention dari Gentro Mec RS Construction, Mayor Diman and Jude Edward Datu, Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak. Para king aldo kebaitan nang Liam Gray Carrion, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Rosita Nakpil para king kayang 9 days. Antimurin ing kaladua nang Sensen Dalisay, Engineer Alan Yumul, Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Leonor, Noli Senior, Edwin, Josie, Roberto, Virginia, Remedios, Jesus, Loren, Alan, Roberto, Dominga, Francisca, Juanita, Segundina, Javier. Mitipun anting metung a familia, talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Pakaslag no ring talabanwa, Kaligtasan at kapayapan, bunga ning pangabait na. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Makamalan kung kapatad, abe-abe tamu pasibayung magmasusi kaniting banal a Eukaristia, king kalima tamung pamagsimbang bengi, at damdaman taya ing tangunang Maria, bunga na ning kayang maragul a kapanaligan at kasalpantayanan king Dios. Itamu man sana ngening atyu tana king kalibudtan, mipatatagan at mipasiknangan ing kekatamung kasalpantayanan, ban tangu king kaburian na ning Dios. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding kekatang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Itangan pu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O Dios ning lugud at pakalulu, saupan mu keng tuki king alimbawa nang Maria, parating makasadyang tupad king kaburian mu. Kanitang tinggap ne ing mayap a balita a inatad na ning anghel, matula neng tinggap ing alang angga mung Anak, at kitmuan king sala ning kekang Espiritu, maging templu ne ning kekang amanu, a mabibie at magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Peparala yang pasibayung mensahi ing Ginu kang Ahaz, ngana: Aduan mu king Ginung kekang Dios, king dinan na kang metung a tanda. Malyaring manibatan ya iti king kalalaman na ning lugal da ring mete, o kaya king matas a banua. King uli na nita, nganang Isaias, Lahi nang David, makiramdam ko sa. E pa makagyu kekayu ing gisanan yu la kapibabatan ding tau, at pati wari ing Dios, gisanan yu naman kapibabatan? Ing Ginu mismu, mie yang metung a tanda para kekayu. Ing metung a kayanakan a babai milamnan ya. Manganak yang metung a lalaki, at ing maging lagyu na Emmanuel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Ing sabla bandi ning Ginu, pati na ing sablang atyu king yatu. Bandi ne ing meto sikluban, at ding sablang keti manuknangan. Ya ing kaniti menatagan, king libutad ning danuman, pekatigit ne talakad libutad ning dayat malat. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Ninu ing makikatuliran mukyat king bunduk ning Ginu? Ninu ing makimatulid lungub kilub king banal nang templu? Ya itang makimalinis a gamat, itang makipusung dalise, itang e magnasa king dewakan, at e magsalitang kalaraman laban king kenuman. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. King Ginu tanggap yang kasaplalan at kapatawaran king Dios a keyang kaligtasan. Makanyan ing ugali ring taung magdulap king Ginu, ding malapit king Dios nang Jacob. Paluban ye ing Ginu, ya ing Ari ning ligaya. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Inyang kanam na nang bulan Elisabet, tinubud ne ning Dios ing anghel Gabriel karin Nazaret, ing metung karing balen ning Galilea. Atin yang balita para king metung a babaing makapangakung kasal king metung a lalaking milagyuan Jose, a lahi nang Aring David. Maria ing lagyu na ning babai. Dinatang ya keya ing anghel at ngana, "Ing kapayapan manatili keka. Ing Ginu atyu keka, at pepanuanan na kang e mu nanu." Tutu yang melingasngas a lub i Maria uli na niting amanung sinabi ning anghel, at isip-isipan na nung nanu ing kabaldugan na niti. Ngana keya ning anghel, "Maria, e ka mitatakutan, uling meging malam ya lub keka ing Dios. Milamnan ka at ibait meng metung a anak a lalaki at pamalagyuan meng Jesus. Maging marangal ya at mayaus yang anak ning kakatas-katasan a Dios. Gawan neng ari ning Ginung Dios antimo i David a pipumpunan na. Ya ing maging ari da ring lahi nang Jacob king sablang panaun, at ing kayarian na e ya mapupus kapilan man." Nganang sinabing Maria king anghel, "Makananung mapalyari iti kabang aku dalaga ku?" Pekibat ning anghel, "Datang ya keka ing Banal a Espiritu, at ing upaya ning Dios lilungan na ka. Uli na niti mayaus yang anak ning Dios ing banal a mibait keka. Lawen me i Elisabet a kamag-anak mu. Sasabian da ring tau king e ne manganak. Dapot ngeni, kanam na na. Agyamang matua ne, uling alang bage a e na apapalyarian ning Dios." "Alipan na ku ning Ginu," nganang Maria, "marapat sa kanaku antimo ing sinabi mu." At likwan ne ning anghel. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Atyu tana pu king kalima, nyapin-nyapin na ining kalibudtan na ning kekatang pamagsimbang bengi. Medyu palapit neng palapit. Nung e ku pu magkamali, reng kekatang magaral kareng eskwela ta keni, me mag-Christmas party no yata, nandin, ne pu. At miyayaliwa pung Christmas party. Kayu pu, me mag-Christmas party na kayu? O, atin na pung me mag-Christmas party. Mapilan pa pung aldo ing milabas, atin pung metung a kumpanya a mengumbira kanaku magmisa bayu pu ing karelang Christmas party. At ining mengumbira, yang punung abala keng egana-gana, nya atin ya kanung in-assign kanaku. Amo, ngana, very busy ku mu keng program, iko ya, ngana, yang mantabe keka, ngana. Abi ta sa ku pu medyu e ya pu Kapampangan, ne pu. At kaybat, nyang mipagkwentu kami, dimdam ku na atin yang ditak a puntu. Nya nya pung itang Birhen, makalele ya pu keng altar, kitnan na ku, ngana, "Father." "O," ngaku. "Okay lang ba dito si Mama Mary?" Neng kayi pu atin yang pamagsisting paring mataba e. "Kemu naman lub ku, Mama Mary," ngaku, ne pu. So, "Kemu lub ku ita." Kaybat, pepaburen ke, "Okay lang diyan," ngaku, "okay lang yan," ngaku. Migmisa kami, meyari pu ing misa, at kaybat, siyempre, magpaalam na ku. "O, sige, tutuloy na ku. Maraming, maraming salamat," ngaku. "Ay, salamat din, Father," ngana. "Merry Christmas," ngana. Ngaku keng sarili ku, "Merry Christmas?" "Merry Christmas," ngaku kaya, tsaka na ku meko. O, saktu naman, katras ku keng saken, tigtig ing radyu. Kakanta ya ing Jose Mari Chan. Nya pin sebayan ke, ngaku, "Let's sing Merry Christmas," ngaku, "and Happy Holiday, Merry Christmas," ne pu. Kaibatan yang nandin, magsadya ku pu keng kekatang pamigunam ngening bengi. Sabi ku keng sarili ku, pilit yang lulub, susukilkil keng utak ku, itang akayabe ku pin pung minantabe, Merry Christmas. Nung ala yu kaya i Maria, atin Pasko? Isipan yu, ne pu. Nung e tinangu i Maria, atin Pasko? Kaluguran kung kapatad, ngening kabengian, o ini pu ing kekatamung ebanghelyo, ing pamanangu na ning Indung Birhen. Anya pin sabi ku, perhaps, ustu ya, Merry Christmas. Kasi itang Merry Christmas na, ampo itang Mary, ing Indung Birhen, Mary, metung ya kaya, ne pu. So it's really Merry Christmas. Nya ngaku kening pambabasan keng ebanghelyo, ustu yata ing matua ngaku, Merry Christmas. Uling tinangu ya ing Indung Birhen. Nya nung e tinangu, ngana pin, mekad, alang Pasko. Nya pin pu itang metung a spiritual writer ngana, trying to imagine heaven while Gabriel was sent to announce the good news to Mary. Pekapili-pili re pu kanu i Anghel Gabriel. Dapat ang pekamasanting dili. Bakit? O pota kanu mitakutan ya ing Birhen, dalagita ya mu nung manakit yang matsurang anghel, mangapapulai ya. Pero masanting ya ing Angel Gabriel. At aliwa mu ita, dapat kanu atin yang convincing power, bang kanita a-convince ne ing Birhen Maria, mengari ya kanung maglolo king metung a dalaga. Nya pin pu, balamu kanu, king banua, kabang atsu ne keni i Anghel Gabriel at kasabi ning Indung Birhen, ala ya kanung pamialiwa potang manalbe tang Miss Universe. At ing makatagan namu, tang metung a kandidata, ampo ing Binibining Pilipinas, ne pu. Na potang atsu ta na karin, makanyang tangan, no? And the Miss Universe 2025, ana mu alimbawa, Philippines, ngana. Yes! Nga mu, ne pu. Baka yung migising, tutudturan yu na, aku na naman e. Yes, ngana kanu king banua, anyang sinabi na ning Indung Birhen, alipan na ku ning Ginu, malyari kabud kanaku anting gigkas mung amanu Dios ku. Balamu kanu, piyestang-piyesta king banua, nung makananu potang manyambut ya ing Miss Universe ing Pilipinas. Kaluguran kung kapatad, nanu ing milyari kening ebanghelyu? Nanu ing tangu nang Maria? Tinangu ya ing Indung Birhen, muna, mengutang ya. And that's normal, ne pu. O siguru ikutang tamu, bat anyang i Zacarias, mengutang ya, mepipi ya. O ting Birhen, ali ya, maragul ya pu pamialiwa. Kasi i Zacarias ampo i Elizabeth, they were expecting a son. Manenaya lang mikayanak. Ngeni, mikayanak la, ne pu. Kaybat, magduda ya pa. Ing Birhen Maria, e ne inawad ini. Kabud nya mipagkalub kaya king grasya na ning Apung Ginu. Anya pin ngana, meging malam ya lub keka ing Dios mula pa king kamumulan. Anya pin ikang mepili ban maging indu na ning Anak ning Dios. Nya e na maibuga panwalan, makanang mapalyari iti? Dalaga ku e. Ala na kung mangasawa, makananu kung milamnan? At kaybat in-explain na ngan ning anghel kaya malyari iti king dapat na ning Banal a Espiritu. At ing anak mibait keka, atin yang paintungulan, atin yang misyun, ngana. E na pa mu rin lubus aintindian, pero anyang sinabi na ning anghel, alang bage e na apapalyarian ning Dios. Alang bage imposible keng Apung Ginu. Tutu pin naman. Balu yu pu, king Indung Birhen, king mitmung kasalpantayanan, king mitmung kapanwalan, kanita ne pu sinabing, "Alipan na ku ning Ginu, malyari kabud kanaku anting gigkas mung amanu," because of her deep and matibe a kasalpantayanan king Dios. Kaluguran kung kapatad, o ining kailangan, kasalpantayanan para tangu at manwala ka na ing Apung Ginu agawa na pati ing bage imposible. Kasi pu keng taung magduda, keng taung atin pamagalinlangan, keng taung e maniwala, pati itang bage posible maging imposible. Ulitan ke ne pu, king taung e maniwala at atmu keng duda, pati itang neng kai bage posible naman, maging imposible karela. Nya, atsungan kekatamu yan, keng pamisip. Kasi ing pamisip tamu, dapin deng maging amanu tamu. At ding amanu tamu, ilang maging dapat tamu. At ing dapat tamu, yapin ing maging ugali tamu. At ing ugali tamu, yang maging pangatau tamu. At ing pangatau tamu, yang maging paintungulan tamu. Nya pin atsungan yan king kaisipan. Ala, ngari ya mu pung anti kanini yan. Neng pung maglanya ku, puntalan ko reng masakit ne pu. Miyayaliwa la disposisyun deng masakit. Potang puntalan ke, "O Tang, kumusta na ka?" "O, ini rugu, mesakit ku," ngana. "Among, saupan mu ku. Mangadi kata, kumayap ku sana. Diyos ko, pangalati ra pa rugu ring anak ku." Ay, opu, opu. Diyos ko, agad ku neng sabian ata, "Lord, kayu na pung bala, Diyos ko, samasnan ye pu nung malyari, dinan yeng kapaldanan, nung malyari, ibalik ye ketang dati nang sikanan," ngaku, uling maragul ya pa ing kayang kapanaligan keka, panwalan na kumayap ya pa. O, ita ing panalangin. Pero nga mu mo din tangku, "O Ma! Kumusta?" "Ay, rugu, Among, masakit ku," ngana. "Ay, kumayap na ka kanyan." "Tay, tabalu," ngana, "kasakit," ngana. "Ay, dinan na ka mang panulu, papalawe ka," ngaku, "ren deng anak mu. Siguru, mapilan mung bulan kanyan," ngaku, "kumayap na ka." "Ay, yapi na siguru ini, Among," ngana. O, ala na kung makarapat. Pagkanta ku nya mu, "Lord, kunin at tanggapin," ngaku. Kaybat tuloy ku ne kanta, "Idala ra ka sana," ngaku. O, sinuku ne, e ne pu. Migduda ne, e ne maniwala. Nya pin nanu pang akarapat mu, ala na. Pero keng taung ating kapanwalan, keng taung manalig at maragul a kasalpantayanan, ing bage-bage posible ngan. Pati na itang imposible, apapalyarian na ning Apung Ginu para keka, king kapanwalan mu. Nya pansinan yu pu, potang pakayap ya ing Ginung Jesus, maralas ing sasabian na nanu, pepakayap na ka ning kasalpantayanan mu. Your faith has saved you, ngana. Uling meniwala ka, pati imposible mipagkalub keka. Makanyan ya ing Indung Birhen. Kaya sana, ngening kalibutnan ta na, sana mipatibayan ne naman ing kasalpantayanan tamu. Meging matibe ne naman ing kapanaligan ta keng Apung Ginu. Wa man, sabian tamung masakit ing bie, pero e ta masisira lub. Atyu tamu mung atyu ketang kalupa nang Maria, tangwanan taya ing Ginu. At katibat na nita, sabian tamung, ikayu na pung bala. E naman itang ala na kang gawan nune, panwala mu ne ing sarili mu, ing tangu mu king Apung Ginu. Total surrender to God. At ing kekang wa, ing Ginu, gawa na ing eganagana para matupad ya itang kekang kayaduanan. Nya pin, tutu ya pu, itang kanakung akatabnung tau ketang Christmas party. E ya mu Merry Christmas, nune Mayry Christmas. Amen. Manalangin tamu king Dios Ibpa tang atsu banua, a mitubud kang Jesucristong Anak na, ban maging galame ning makataung pamilya, kapamilatan ning pamanangu nang Maria. Ngatamu ngan pung manalangin, Ginu, isadia me ing balayan mu king kekang panyatang. Ginu, isadia me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban ing Santa Iglesia, parati neng pareung ipaayag i Jesus, anting anak ning Dios at anting anak nang Maria. Manalangin ta king Ginu. Ginu, isadia me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban ing yatu salpantaya ya kang Kristo, ing Anak ning Dios, dapot kigli na't beit ning Birhen Maria, manalangin ta king Ginu. Ginu, isadia me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban ding sablang pamilya, matula reng tanggapan i Kristo, ing Anak nang Maria, kapamilatan ning pamananggap dang mitmung lugud king balang anak a binie ning Dios, manalangin ta king Ginu. Ginu, isadia me ing balayan mu king kekang panyatang. Ban itamu ngan, makapagsadia tamu para king pangabait nang Kristo, ing Anak nang Maria, kapamilatan ning pamagnanggap tamu kang Kristo karing kekatang pusu, manalangin ta king Ginu. Ginu, isadia me ing balayan mu king kekang panyatang. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, isadia me ing balayan mu king kekang panyatang. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, anting katuparan king malugud mung tangka, gewa mu kaming galame ning kekang pamilya, a nung nu i Jesus, kapatad mi at i Maria, ya ing Indu mi. Gawan mu keng maganaka at mapamintung galame, antimo ing alimbawa nang Jesus at Maria. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ya ing Dios kapilan pa man, uli na ning keyang Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa mi miglalang, tanggapan me sa iting ain. A daraun mi, mananu na sanang ing Eukaristiang pakisuluan mi, idala na kami king bie alang angga, a pagdulapan mi king kasalpantayanan at kapanenayan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pasibayung pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin, kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Daratang, nuan ya ing daratang, king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain, king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan kamatayan, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Magkatatangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. kakanan mi king aldo-aldo. Ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ya ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Ginung Jesus, nyo ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da kang maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ding pisulu-sulu mu king banal mung dulang, pagkaluban mu sanang tune kapayapan bilang pakinabangan king gimpanan dang kapagmasusyan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, December 20, apin pu reni ring kekatamung mass offerers. 4 a.m. pu, apin pu ring pastula ning San Vicente. 6:30 p.m., apin pu ring Legion of Mary 1. 8:30 p.m. pu, apin naman ding COM 1. Antimurin pu, ipayabut mi pu ing maragul a kapasalamatan karing kekatamung mass sponsors kanining kaurasan ning misa, ding kekatamung pung church greeters and collectors. Dinan tala pung Dakal pung salamat. Thank you. Den pung kekatamung Secret Santa as of tonight, ay, nandin pala, 82,000. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. At dakal pa pu ing kailangan. Yapin pu, mag-apil ke pa mu rin pu kekayu, makabukulat keng opisina during office hours para pu karing kekatamung donations. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan, bukas mikit-ikit ta ulit. Kulisap kung mitmung tula, kulisap kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Kulisap kung mitmung tula, kulisap kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Kasi sadya kayu, daratang ya ing magdalang tula. Kulisap kung mitmung tula, kulisap kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Kulisap kung mitmung tula, kulisap kayung masaya, e na ko malungkut uling datang ya